Kityeko wiro Chancellor manyen me gang kwan man kilwongo ni University of the Sacred Heart of Gulu ma tye i bade ki Layibi Division i yub ma otimme tin tyen abicce-ni. Wabikelo lok man ki mukene i yub me lok ange ma ocwiny. Lakeli aye. At least the one thing ffena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Kityeko wiro Archbishop Wokorac me doko Chancellor ma aryo me University of the Sacred Heart of Gulu. It is my prayer that the Sacred Heart University is not going to be one of such schools which does not care about. Gulu Regional Blood Bank tye ki lworo matek ni mono rembo bedo peke dyere ki dyere pi dwe me abic-ci pien dano mapol pe ngeyo ber pa miyo remo. The patients get, uh, the patient or the hospital have enough supply of blood, we should be able to get 2,800. Ka dong luco lok nge me Uganda gucwalo dwan ki bot gamente me neno kit me woro twero ki bene juko woko tim me aun ki tim gero tutwal i kare man ma kwir me mwaka manyen tye ka nyiko cok-ki. Let it be taken to the National Assembly of the Republic of Uganda. We have discussion. What Amori Ajoli bene ka neno yub man Ania Sunday Akumu. Kilego gang kwan me rwom mamalo man University me Sacred Heart me Gulu Archdiocese me cango bur ma odong i cwiny lwak me kumal me Uganda i nge lweny ma obedo tye i lobo Acholi man lweny pa dul adwi LRA. Lok man okati kare me keto Chancellor manyen me University of the Sacred Heart of Gulu Archbishop Raphael Pimony Wokorac ma en oleyo ka wang Archbishop macon man Yohana Batista Odama ma dong oweko dog tic pi mwaka ma mege-ni. Man obedo yub ma otimme dok bene dong en odoko Chancellor me aryo i caka me yab kwede University man me pwonyo lutino kwan i diro me nywako tam ki dong kweyo cwiny i kin jami mukene mapol ma tye i gang kwan man ma tye i For God Parish man i bade ki Laibi Division ni. Wanen kong ki bot lacoc pa Won Luo Television ni Johnny Sani ocaka con en obedo tye i yub ma otimme tye ni odiko. Gang kwan University of the Sacred Heart kicako i Gulu Archdiocese me konyo cango bur ma i cwiny dano ma gunongo i kare me lweny ma orii kany makato mwaka 30 kulu-ni. Calo yo acel me nywako tam bot lutedero, Archbishop Raphael Wokorac pa mony ma kiketo manyen me doko Cancela me aryo me University of the Sacred Heart of Gulu olego cukul man me loko kwo pa lwak ma gikwo i te dero. It is my prayer that the Sacred Heart University is not going to be one of such schools which does not care about making the heart surgery in the transformation of a human person. Because to attain peace, reconciliation, and all the values of the kingdom of God, there's nothing else you can do except the conversion of the heart. And this must come if it is to stand. And if it doesn't stand, I think it is better to close it. Because we shall be multiplying the mosquitoes to increase the malaria of corruption. Do we need more of that? I don't think. So it is my prayer. That is a beautiful project, but let us commit ourselves to stand by its own spirit, the spirit behind it. The spirit behind it. Transformation of societies come through good. good education. Kiro acel-lu, Archbishop macon me Gulu Archdiocese, Yohana Batista Odama otito ni gang kwan man omyero okel lok me dongo lobo cok bot lutedero i yo me nywako tam. We realize that the acquisition of knowledge and skills without proper development and formation of the mind and heart of the individual can impede development in society. This gap in our education is the foundation for things like corruption and unethical behavior in the society, decay and poor development. University of Sacred Heart was therefore established to address these challenges and others. I appeal to you, the University of Sacred Heart of Gulu, and all the stakeholders to uphold the principle upon which the university was established. Reverend Father Doktor Gino Mwaka lalub kor Chancellor me gang kwan meno opako matek Archbishop macon pi yabo ka pwonye man dok ojolo Chancellor manyen ma kiketo ka lee kaka Archbishop Odama. We are grateful to and we thank Archbishop Emeritus, the founding Chancellor of our university. His visionary leadership, spiritual guidance, and unwavering commitment for the good of the human family were instrumental in the establishment and the foundation of this institution. Through his tireless efforts, what began as a dream continues to blossom into a beacon of hope, transformation, and academic excellence in the heart of northern Uganda. On behalf of the university community, I warmly welcome Your Grace, our Archbishop, into this distinguished office. From the very beginning, Your Grace, it was clear to us that the establishment of the University of the Sacred Heart, although triggered by the experiences of war, is not about the past. It's not about what we have been through. It is about the reality of human experiences and encounters by which every moment of interaction is a potential to be a moment of healing or a moment of hurt. Collins Chwa Kisembo, ngat ma okwano i cukul meno, onyuto ni pire tek niang ngo ma ecito ka kwanone, dok gang kwan man tye ka konyo lutino mapol ma gitye ka tyeko kwan kun gitye ka konyo lutedero i yo mapat pat. Pire tek adada ni omyero me acel wange Lok pa Lubanga, pien wa Baibul wacciwa ni acakki me ryeko obedo ngeyo Lok pa Lubanga. Ci omiyo ni ka in ibino i cukul man, i univaciti man, ibino ka nongo ngec me cango me cwiny, me wic, ki me kom. Ci omiyo ni gin ma kiworo iye i univaciti eni me acel en aye ni tye me wek dano ma owok i te kare matek me lweny ma dwire larre i kumalo me Uganda kany ogudo kwo pa dano i rwom mapat pat. Ci omiyo ni kombeddi cawa-ni Dano ma gitye ka katti ki i univaciti eni-ni ticgi me cito ka gudo kwo pa dano ma gitye i komuniti ma acel nongo kong gin gunongo nicango ka dong gicito ka nywako ki dano mukene ma tye i komuniti. Douglas Peter Okello Okao, won kom abic me Omoro District, otito ki Wan Luo TV ni peko mapol pud tye i te dero ma pud mito ni omyero kikati ka roco kwo pa lukin gang. Peko madit ma watye ka nongone macalo lutela me Acholi Sub-Region, lutela me kumalo me Uganda, lutela latela me Omoro namba acel en aye ajiji me lweny ma tye marac i kwo pa dano. Ajiji man me lweny-nyi me acel mito lok pa Rubanga. Me aryo, mito ngec me kwan ma watye ka nongone ki i univaciti me Sacred Heart. Lanyut me ajiji man me aryo ma waneno nen i rwom me balle pa wi dano. Ka icito i ot yat ma megwa i Gulu Regional Referral Hospital i department ma neno lok kom wic, ci ineno wel dano ma tye ka cito kunnu ma gitye ki peko. Me two wic tye ma lamal. Univaciti me Sacred Heart me Gulu i Gulu Archdiocese tye me konyo roco kwo pa lutedero ki miyo pwonye me konyo lwak roco kwogi i peko ma guwok iye i kare ma gitye i lweny pa LRA i lobo Acholi. Pi wan Luo TV, Joni Sani ocaka con i Gulu City. Luloc pa dul ma kimiyo botgi twero me coko remo me konyo dano pi odi yadi ma gitye i Acholi ki Lango gitye ka lego ni mono dano mapol omyero kimi botgi ngec i kom ber pa miyo remo me konyo kwo. Luloc ma Regional Blood Bank guwaco ni mono peko tye mapol i ka ma remo tye doko nok ento lurwo tye mapol ma gimito kony me remo pi laro kwo ma megi. Gin owaco ni mono ka ce gicito coko remo i kin paco dano manok aye cito ka miyo remo tye loko ni mono dano mapol Pe ya tye ki ngec i kom ber pa miyo remo me konyo kwo pa dano ma nongo gitye i odi yadi dok gimiyo remo oyotoyoti. Gin dong tye ki lworo ni man me o i dyere ka dyere pa dwe man oremo peko ni otyeko poto woko i kumalo me lobo Uganda. Ismail Jacob Jones ki lok man matut ki Gulu City ka ma oloko bot ludite me Gulu Regional Blood Bank. Oceng Mike, ma tye meneja i opici me Gulu, onyuto lworo kit ma lwak me tedero pe gitye ka mito miyo remo ma meggi Ka ce inen gin gicito ka dongo dur bot lwak me tedero. Gulu itself supposed to get 2,800 people, no? 2,800 to make sure that the patients get, or the patient or the hospital have enough supply of blood, we should be able to get 2,800. Or something we don't, we usually don't meet, but during the school holiday, like before you go, I'll show you around, there's enough blood, full to capacity, the room is full to capacity, and that's what we desire. During school time, there's no problem. The hospital receives 100 of what they want, 100% of what they want, they get it. The only challenge now, we have entered this community in May, in September, May, late October, up to late Feb. There's a challenge. Oceng otito ni meno, opici me Gulu poko remo i dictrik mapatpat ma i kumalo me Uganda ki Lango Sub Region. If we are really you know embracing this thing as something that concerns all of us, I don't think we'll be having crisis during during holiday period actually from beginning from the late October up to mid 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 Feb there's the challenges there and then during each school holiday we don't meet our our actually let me say 80% we meet between 60 to 69 but no our target is should be 90 because each month Gulu we are supposed to get Gulu supply enough blood for Acholi sub region. Ot yat madit me Gulu tye kabedo acel ma pol kare nongo remo mapol tutwal ma dano miyo i rijon man dok bene pol remo man ma lubbe ki lok pa Oceng a ki bot lutino kwan. The schools are just getting holiday so our stocks is 100% we have enough blood the issue of blood currently is not there because we have just we just concluding we just concluding schools so we have enough stock but uh, the cold room is full to capacity even if, if, if I go and share around it is full capacity so right currently we don't have a problem the only challenge that this very new month which has started today is a month of holiday so we need to embrace ourselves for the challenges ahead because during communities like now we have entered in beginning right now today it is not easy for people to give blood and so we, we urge people to also come up join hands with us. Ot yat man tiyo ki remo kine ka unit 300 nio unit 400 i dwe acel dok bene nino ki nino gitiyo ki remo unit 10 onyo 15. Walter Oryek Wun ma tye Principal Assistant Secretary me ot yat madit me Gulu owaco ni pol kara ka ce nen awano otimme mapol ki dong mon ma gitye ka nywal omedde mapol ci nongo remo tye ka mitte madwong i ot yat man. Lutwo mo transfusing wa transfusing units 15 teke nino every day 15 units and en bene depends on demand pa remo ne. Remo ne ca mukene nongo ni remo mitte tutwal ki accident otime nyo ki mego tye ka nywal nyo wiya komgi lit nyo dongo ma twote gimito remo. So remo tye i item wa me tutwal i ot yat kany. Wan remo en wanoto mapol bene i kom awiya cukul. En ke schools kwan awiya kwan ke kwano ya be wanoto ni wanoto twero noto remo maromo ki ke awiya. En bene odongo oduro bot lwak me tider, tutwal lutim biacara, ni omyero gin gukati woko ka miyo remo me konyo dano ma kigamogi i ot yan. Kwan kiri holiday remo dong bene rwenyo. Walego ni jo mapol ni kin paco, kin business ki bigi bene te yo bene blood bank me region ma tye gudo kany bene remo ne ginoto ikom dano, remo pe ginoto ikom yen mo nyo yat mo ma kelo remo pe, machine ma kelo remo pe, en dano amiyo remo. So ami remo me gwoko kwo, wami remo me saving mon awiya kede lutwo mukene. En owaco ki Wan Luo TV ni lutwo ma gitye ka mito remo mapol tutwal ma kigamogi i ot yat tye iye dano ma gin guwok i peko me awano, lutino matino, mon ma nongo gin gucito ka nywal, ki dong bene dano ma gitye ki two me anemia. Ismail Jacob Jones pi Wan Luo Television i Gulu City. Kadi bed ni mono yub me bolo kwilo muko pi mwaka 2060 tye ka nyiko cok ki bene yare tye mapol i kin dano, lubol kwir ki dong lutedero mo gucimo wang lutela ki lucung ma gitye i kabedo man me juko lok kom tic ki lubol kwir ka gibayogi i tenge calo otwinyo ka dong lok kom kwir okato. Gin owaco ni mono gin lubol kwir ma gitye i district mogo calo wai Gulu, Omoro, Nwoya ki dong Gulu City. Guwaco ni mono pol kare lucung gibino gitiyo i gin i kare me bito kwir ka dong gukato kwir tap wigi wil woko i kom gin ma gicung ki gin i kare me bito kwir en ki dong bolo kwir i kare me yeni. David Magere kelo ripot matut i kom yub man ki lok pa dano i kom kwir ma tye ka bino i mwaka manyen-ni. Lubol kwir ki lucung i wibye magi ma polle gia ki i distrik macalo Gulu, Omoro, Nwoya, Gulu City. Kono giwaco ni pol kare ka oo i kare me bito kwir nyo bolo kwir, lucung mapol gitiyo ki lutedero macalo rwom ma ka i nge giwekogi woko ni yak macalo gin mo ma nongo pe okonyogi matwal. Lukancila mogo me Omoro ki Gulu District kono gimoko ni i kare ma okato angec, Lutela mogo obedo ka tic kwedgi macalo lucungu dwargi nyo ajen i kare me bito ki bolo kwir, bedo lao ma mege macalo personal assistant, telo yub mogo macalo project assistant i kin jami mukene ma gin gitamo ni i yer me mwaka 2060 ka otum omyero lakodi kit gin meno pe otime ento baka cic obed tye pi tic matek pigi. Robina Ayamo tye kancila abic ma cung pi lwak me Palenga Town Council i Omoro District kono olego pi ribbe ki tic maber i kin lucung wibye ki jo ma konyo korgi. Lega na tye botgi, jo ma obidok i tam manyen tam oo ka tum, jo palament mo, jo me palament mo obidok i tam manyen. Alegogi alega ni kinen ni kiroco kit ma kikwo kwede, kidog cen, kimak cing jo ma gang. Wan lutela ma gang kany aye wan luwanggi ma loyo weng. Wan aye watye te dero cawa weng. Kadi gin bedi gibedo giyuto ayuta, pola kare myero gubed cok kedwa wek olo to jami mogo kineno ni kiribo kacelo ci bene tumo maber. Wan lutela ma piny wan pe lulweny. Inongo gupokke mabor ngat a mito neno wa wangi bene pe because kitamo ni tye ka lweny i kome nyo imito lweny i kome. Tela obedo loc ma kileyo aleya dok tela obedo gin ma pe tum, is always there. Kono ibedo mwaka adi tela pud ibinongo pud tye kenyo ci omyero kiti kacelo mar aye obed i kin dano kimare dok kiribbe. Wa kicel eni tam omedde tum. An pud pe aneno wa kicel ni lumemba me palament i Acholi Sub-Region guguro wigi kacelo, gulwongo lutela ma piny i local government kibedo bene kacelo even if for a dinner. Inongo ni i lok i kare me miyo tam ma mege kono, James Cosmas Okidi ma tye lalub kor DG i district me Gulu kono ojuko bulu pi ngwec rya rya i kolo cung wi bye pien kakare ker ni i kare mukene giromo wekogi woko ata. En aye gin acel ma kelli bulu can, pe bene can keken naka mak, naka i buc, naka i yelo. Alego bulu lutwa, wan pe wagengo dok an pe atye agengo in me cwako kanaditci moni onyo lacungni moni ma in itye ki miti i kome. Ento cwako lacung pe myero guwek iket kwerego piny. Cwako lacung moni pe myero guwek in iwek biacara ma in itye ka timone oko. Cwako lacungo pe myero kuroi i peko. Man legana bot bulu inu, cwak lacungo mo ni ento ket i wii ni atum pa Rwot imako imedo ki megi. Ka in itye ka cwako lacungo, nen ni biacarani ma in itye ka timone-ni pe oballe. Dr. Kenneth Omona ma tye Minista ma doro kumalo me Uganda i opic pa Prime Minister i lokke cocok-ki kono omiyo tam ki lwak me Acholi ni meno gubol kwir pi lutela ma gin gitye ki cwiny maber me kelo dongo lobo gi ribo lwak me aka ngwec rya i kom jo ma gin pe gingeyo tamgi. In their mobilization about how you can create wealth, I have told the people not to vote them, from the LC1 up to the president. Because we have to, why do you vote? You vote people to lead you and to lead you into a good thing. So I want to ask you, all of you, all of us here, all of us, whether you're in government, you're a cultural leader, you are a religious leader, you're opinion leader, please, what will make us leaders is how we have guided our people to better their lives. That is when they will say we were leaders of our time. Inongo ni Caga Oyat ma tye lacung wi bye dok ngat ma ngiyo lok me wi bye kono otito ni pire tek tutwal ni jo ma gicito i wi bye ki jo ma gicwako lucung wi bye gubed ki wang ma twolo me ngeyo jo mene ma tye pigi. Maber me diki maka tekke jamine pe owoto kite nongo in itamo kwede pe koko ange. Gin abimiyo tam-mi te okono pe giputu acolo bolo me caro lok ka ma in ia iye nyo cing mo piri pe ikayo. Tek ikayo ci diki pe angeyo gin ma ibicamo kwede. Pingo lwak keken bene nongo ituro cwinygi pi gen ma giketo i kom in? Eni aye kit an atwero gamone kwede. Kene nyo gibimini gin moni nyo pe gibimini. Eni dong lubo kit in mono. Nongo tammi tye nining? In itye pi in nyo itye pi lwak? Eni aye gin ma pire tek. Pi ange ni i kit me tela Rubanga namba acel, in namba aryo, lwak namba adek, ki jami mukene lubo kore. Ci in mono dong nenoni tye nining? Kit me cobo miti pa lwak tye nining? Eni aye jami ma pigi tego. Inongo pol kare koko bedo tye ni ka inge kwir kono, jo ma dong gukato kwir giweko woko jo mogo mukene ma guito macalo mandara me ito mal nyo rwom, ci dong gin mo pe ma gineno i kwo ma megi ma weko jo ma nongo okonyo korgi dong gicwe cwiny ma gin gitamo ni omyero kit tic man ogik woko iye me mwaka 2026. Lok angeya i Wan Luo TV, David Magere. I tekwaro pa Acholi, wang oo onongo obedo gin ma pire tek me pwonyo lutino anyira ki awobe kit me gwoko paco ki dong jami mukene i yo me kwo. Ento ki gum marac, wang oo de kare man tye ka balle woko tye ka doko nok pien kwo tye ka lokke dongo lobo tye ka bino. Dano mapol dong bene pe ginongo kare me bedo cok wa ki lutino ma megi wek kipwony gin i yo makwiri. Lacoc ma mewa Claude Omona obedo ka nywako lok gin ki Patrick Okello, dano ma tye ki ngec matut i lok kom wang oo i Acholi. Wanen kong kit ma lok man owoto kwede kore kore kombeddi i yub me lok ange ma ocwiny. Pwonyo gicako ki i wang oo kit pa Acholi macon. Cam ma Acholi kelo woko ma wacamo-ni, gicamo gin acaryo, nucu gin adek, nongo gicamo lakaracel. Ngat moni ogwe, ngat moni ogwe, ngat moni ogwe, ngat moni ocamo dano camo cap, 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 cap. Wiya po en pyerabiro ki pyeraboro wiye abongwen ma waringo mony ki i bar adek wacito dong pe teko pa bor poyo dok wiya i kom lyel pe tera latin. Muzee oweko kitedo dek en onongo tye ki mon adek ci ma kitedo acholi macon onongo gimako gimako winyo, winyo ma gicamo ni winyo ca onongo tye tung lamogi onongo girubo i tal ci ma gimako winyo en ki okubagi eno ci gin mutimme mego otedo deke. Kikelo dek weny, nyek megine ni oweny kikelo dek lawang acel, ngat man kelo dek, ngat man kelo. Ci giguro winyo ni guleng. Ci wan dong watye ka camo winyo ni. Inge gicwako ludito con poko dek apoka i cingi. Ma ki igamo myero ijole ajola ki cingi kumae. Ma dong watye ka camo, an doki agweyo winyo ni, ci dok nen wiye mo onongo odong i iye kunu, dok akayo kik kik ma acako nyamo wi winyo. Awinyo tuko dwongo wiya cut ni in eni nga acako modo ryemo ma pud pe gipoko cing dano. An dong acako baba dok itwongo wiya oko wiya ni ange lutino kupiny kun ci ludito macon-ni bene ginyuto margi oko ka ma gilenge ma pe ber. Ento enoni weng yo me nyuto ni latin pe dong ogwoki. Gikelo dano oko, lutino bedo acel, lutino bedo ki mar i kingi. Kit latin pa lawote ma pe migi, ci dong odonyo gangi, dong igwoko calo migi. Bed dong ki ma nyako. Dong wun lutino awobe kenyo dong pe wuwinye kede, pe dong wukwanyo bedo monwu. Ki ma awobi bene dong munongo ma kikelo gikwako i paco kenyo, pe dong in icuno latin nyako me paco kenyo, kadi in pe ginywali ki kenyo, kadi gibino kedi i cing, kadi gibino kadi nongo in ki latin mo pyerabiro ki wiye, pyeraboro ki wiye, lutino kene bene gibedo nongogi anonga, nongo mine pe ki kwo marac me lobo-ni. Nongo dong in igamo dong bedo latinni ma ijuyo bene wun ludito bene wupwonyo lutino, eni lamyero e, eni omyero e. Apokapoka pe acwalo pe bolo dog dano. Niang, Paka latin mito idongo, latin mito bedo won gang, nyo bedo min gang, nyo cito i gange ma bene in i won gang, icamo limme labongo ayela, eno dong nyari, eni bene dong in inyomo ire nyom. Obedo i wang oo, ci wang oo kelo lwogi lok mapol ma gingiti ngat mo tye ki lokke mo mapat bene in ineno. En i wang oo eno-ni, en i won gang bene bedo ki kero me neno latin ma maro dano ki latin ma pe maro dano. Ma in aneno jwi ki welo bino i paco pe imoro. Myero igik lakodi timmi nio iciko ki dwan matetek weko in ineno i gangi in itye ka cokone. En i wang oo ene bene, ene in dong kun otyeno ki lutyeno ca abic angwen abic gini dano ocango dano dong oyweyo oboko lok dong pien lutino anyira dong obino i wang oo dong ibedo kedgi kenyo ki megigi ci ineno lutino dong cako cito. In i won gang pe dong icito i buto. Jami aryo ma won gang romo timo, iromo cito i buto oko con ci gin mo lutino iketo ki i wang oo in leke ia oko cito ibedo i te dero nyo i teng gang. I poto kono, ineno, pien acula con pito kono i dog ngo? Dog dyekal. Wek in inen latin awobi mere ma kome yot, ma kato cito woko ka linyo tyen anyira. Ineno? Meno kit acwali macon timme kwede. Nongo in ineno calo ia ki i wang oo, ento ari ma ia ki i wang oo-ni, wek lutino atye winyo olone tetek kacel akuro aywe. Ento in ikuro ca ma gin donyo i ot, ento in dok ikato ibedo i dog dyekal. Wek ibed inen latin ma lakwo, nyo inen lutino ma gukwanyo lumigi gucito kwedgi ka myel. Kite ma giwoto kwede weng, in pe icokogi. Ineno? Meno tic pa won gang. In inamo ki gang, pe icito i bar kite ludito cito ki i bar dok wa ca aboro, ipwonyo latin ca adi? Inyuto mar ka kwene. Ineno? Lunyodo myero ocit con gang, obed ki lutino, lutino bene bedo lwor. Ka ingeyo ni won idwogo wa ca aboro me dwogo, latin romo timo gin mo keken marac ma iye mito. Ineno? Weko pyemo dog latin dwogo tek. Kadi in ijuyo latin, ka iweko latin okwalo gin mo ci ineno ni, mm. Jona nyo jirani, latinni an angeyo kit agwok kwede, an abedo cok ki lutinna. Okay, yeah, so kuro lutino i dog gin i wang o kumeno ni onongo konyo i yo mene me juko lutino wek pe gudok lumero, pe gudok lukwo, pe gudok lutino madongo atata. Gin ma wang o timo me acel kelo lutino karacel nyuto mar. Weko lutino bedo kong ki mar i kingi gin kekengi, ki in lanyodo ibedo ki kero me juyogi. Ineno? Ki me adek-ki, latin ngeyo ni pwony kicako ki kwe ki wang oo, pe kipwonyo pwony ki i kin yo. En oweko acwali waco ni in latin, latin kic iromo nongo pwony bene ki i bar dero. Ineno? Ma nyuto ni pe ni i bar dero ma wan waneno eni dero-ni. Lanyodo pa ngat romo bedo lanyodoni ka omiyi tam ni, ee latin ajona wek tim miyo obedi. In pe itimme kuman. Meno pwony ma inongo ki i Baibul ma pe babani omini nyo pe mamani omini. Ci dong wang o juyo lutino wek lutino obed lutino ma gingeyo piny, lutino ma gimaro dano, lutino ma gibedo ki ada i kwogi i te ceng kany. Ma bene in ingeyo ka tye ni latinni eni kite an adiki man kwona rweny, latinni romo dong gwoko gang, latinni eni ngeyo juyo jami dog jami, latinni eni dodo dyel, latinni eni ka amiyo ni oti gin moni timo gin moni, nyuto ni en diki man ki koma pe, latinni romo cung calo won gang. Pire tek adada ni wang oo ma dong wang oo oa ko eni wek lutino dong gutang calo pyen ma juyo lutino ducu tek winyo wek okwer nying mapat pat oketo i kom lutino ma coli ma winyo ni lit cwero cwiny wan jo ma wangeyo kit ma wang oo konyo kwede. Jami pwony ducu mabeco in ineno ki i wang oo in bene ineno ni eni dong lanyodo kikome ineno pien lanyodo mukelo latin i wang oo latin pe dongo jaro jaro. Oweko dong kiti dong iti i tim. Inongo ni lutino onongo yweyo ki i tim en laka nam calo Kampala ki kweni. Ikel lutino oko paco, lanyodo bedo kede i wang oo. Waci wun wucito iyweyo ni calo yweyo lutino te nongo. Wek wun wucito gang bot mego ca, wucito bot Muzee. Wun wudong wun imigi kuca. En wang oo eno bene ki kare me ngwinyo nyim, en kiwoti ngwinyo nyim, kiwoti boko lok. Kadi wa en lok me bito pulgi me kori. En bene kibedo i wang oo kiwoti bito ngo? Kiwoti bito pul kori. Wang oo inongo tiyo jami mapol. Dano bedo ki mar, dano bolo boko koc, dano boko carolok, ludito bolo carolok. Gwok ma bene winyo tye ka nguro giwaco ah in wujok ki a malo inen teng gangi nga mucung wek ogwok tye ka nguro ni pien gwok pe nguro ata ineno. I caa ni kuc odwogo oko i Uganda. Kuc odwogo i tung kumalo me Uganda ma wan ducu myero wanen ni wacako dwoko lutino paco i caro. Wang oo gicak dwokone. Pe gibedo i wang oo i bar. Ineno? Wabed ki ker macalo wan lunyodo. Yub ot lumi mo paco. Luco lok angeya ma i Uganda guwaco ni mon gamente omyero ocak neno lok kom bedo agonya pa gin lucot ki dong bene odi poko lok angeya ka bene kiwek woko lok kom turo twero ki dong bene timo tim bwame ki tim gero tutwalle kwir ma tye ka bino i mwaka manyen-ni. Gin oloko i kare ma yub ma gitimme kun bene dul ma oyubo aye obedo Uganda Parliamentary Press Association UPPA ma gubedo ka lok ki luco lok ange i kom twero pa luco lok ki dong bene kit ma gin gitiyo kwede. Wi opo ni mon wi lobo kulu kwero nino me bedo agonya pa lucoc i nino dwe 3 me dwe me 5 i mwaka man obupoto diki ceng abicel ki ot moko cik pa lobo Uganda Fred Kajubi Keli ripot man pi Wan Luo TV. Yub man kiketo i nyim yub madit me kwero nino me bedo agonya pa lucoc i wi lobo Gulu ma timme nino dwe 3 me dwe me 5 okel kacel luco lok angeya, lutela me odi poko lok angeya madongo i lobo man me tic kacel ki bene nyamo lok kom peko ma diyo en ot poko lok angeya pa lobo Uganda. Alok pa gamente Denis Samson obwoyo oye ni mono peko tye ento owaco ni mono bene gitye yelle me kelo alokaloka me neno ni tic pa luco lok angeya odi poko lok angeya oworo maber ka por gamente mukene mukato angec-ci gamente eni tye timo maber. At the time this country had a crisis, would the journalists of the time gather like we are gathered and they talk about the challenges? That is our past. At the time we had the three titular heads of state. At one point, three people would sit like we are seated here, even to receive ambassadors accredited to Uganda. Would the journalists also sit the way we are? These are questions we must be posing to ourselves. In the 68 days that somebody ruled Uganda in, and he was 68 years old, would the journalists gather and talk like the way we are? These are the questions that we must pose to ourselves. But at least today, we are here gathered, celebrating a day, whether there is something to celebrate or there is nothing to celebrate, but we can assemble. Obwoyo wai ni mono omyero kinen ni kinyamo bene lok ka bene wic opo tutwal i kom me twero pa luco lok angeya i kit ma pen cik me lobo man cimo kwede. Let it be taken to the National Assembly of the Republic of Uganda, we have discussion what the journalist, what the media fraternity of the Republic of Uganda would want to have for now and the future anchored on what we have gone through in the past. Lacen luco lok nge guwaco ni mon gitye ka diyo twero ki yo mapol tutwalle i ngo ma otimme i kare me kwir ma obedo tye ka Kawempe North ni miyo bot gin lworo ni mono kwir ma tye ka bino ni pe omaro bedo yot pi gin luco lok angeya. Gin tye ka wacci mono wat ki bene niang mo oluto ki winyo myero obed tye i kin gin ki luco lok angeya ma nongo pud pe ya kare me ye man obino ka bene ka waco ni mono luco lok angeya omyero gutebbe i bedogi calo gin ma pire tek loyo. Sam Ibanda Mugabi ma tye president me Parliamentary Press Union otiro jami mapol ma myero giti iye. Joel Ssenyonyi latela pa opposition onmoko cik me lobo Uganda cayo matek tim gero ki awon ma kiketo i kom luco lok en ka bene opoyo wi gin me lubo kod ma megi kit ma pen cik ki dong bene dog tic ma megi cimo kwede macalo coc i lobo Uganda. Pi lok ange mo ocwiny i Won Luo Television, Fred Kajubi ki i Parliament. I lok kom tuku i nge dwogo ki i tuku angwen tere tere tim odilo me Arua Hill Sports Club gutyeko yubo pi kuro tuku mukene me Fufa Big League i tum man bibedo tye cabit me aryo me dwe me abic ni eni. Gin dong gitye kono ka yub pi kuro tuku gitye yub me keto tuku me lurem ki Gulu Select Team ma kono gubo neno kit me make ki club man i tuku ma obitimme i ceng cabit nino dwe 11 me dwe me abic. Wanen kong yubbe pi tuku man ki bot David Magere. I nge dwogo ki i tuku tuku angwen malyet teretere i pyem tuku me FUFA Big League, tim me Arua Hill Sports Club kono ocako yubbe matek tutwal me kuro tukugi dok i FUFA Big League ma obubino i kine me cabit aryo nicakke dwe me abic man. Gin i kom kare man gitye ka yubbe matek tutwal me tuku Gulu City Select, man tim ma jogo lutuku mapatpat me tuku tuku me lurem wek ojinggi pi tuku ma tye ka bino i anyim. James Obalo ma tye lalok pa Arua Hill Sports Club kono omoko ki Wan Luo TV ni meno tuku ma bikonyogi matek tutwal pi yubbe pi pyem ma tye ka bino i tyeko season man. I kin teams angwen ducu ma Arua Hill otuku kwedgi i dwe me angwen-ni kono i FUFA Big League aye tye Kiyinda Boys Football Club, ka ma Arua Hill ogoyogi gol aryo i kom acel i nino dwe 17 me dwe me angwen mwaka man. Arua Hill bene gutuko i ceng Easter ki Ondu Paraka Football Club me Arua City, kun Arua Hill ogoyogi gol acel i kom tong gweno. I nindo 24 me dwe me angwen man i ceng angwen mukato, Calvary FC me Yumbe District ojolo Arua Hill ka ma gin gugoyo Arua Hill gol acel i kom tong gweno. Tuko ma Arua dong otuko agikki ma peya gudugo i Gulu City aye gutuko ki Paida Black Angels Football Club ka ma tuko meno otum jere i kom jero. Arua Hill kono tye ka yubbe matek tutwal me tuko tuko me FUFA Big League man fixture ma but cakke i dwe me abic man. Koni nindo 11 me dwe me abic nongo Arua Hill tye ka makke ki Buhimba Football Club me Hoima City. Ka dok i ngeye, Arua Hill gibumakke ki Maida Football Club me Tororo Municipal, tuko ma omaro bedo i Tororo. I nongo ni i kom kare-ni Arua Hill tye i namba 11 i wi meca ma man otweyo tim ma omito dong i lig tap kun tim ma dong odong i tegi tye tim ma tye i divizon. Gin kono gitye ki point 24 i nge tuko tuko 22 i FUFA Big League pi mwaka tuko man 2024, 2025. Ma lubbe ki lok nyo cikke pa lapwony tukogi man, Allan Kabonge Chivewala, en kono ociko ni bitute matek tutwal ki timme me neno ni gidong i tuku me mwaka man wek pe relegation ogogi wek i mwaka manyen gituk tuku i FUFA Big League dok ka pire tek bene gicit wa i Uganda Premier League. Lok ange i kom tuku i Wan Luo TV, David Magere i Gulu City. Wergi awera kong. Kakare wa o i agikki pa yub me lok ange mo cwiny ceng abic matin ania Sunday akomo wa make i ceng baraja me cabit manyen tum cabit obed maber med ki neno wan luo television nyo ben lupo i social media watye ki YouTube channel watye ki Facebook page watye bene ki X man Twitter macon kendo bene TikTok i kin muken mapol kope ki wan luo TV wek ngec ma tye kwede oo bo lwak i leb ma iniang maber loyo man leb luo.